Posatira chikondwerero chimene anachita a chipani cha Democratic Progressive Party maka posatira ndithu kuti chipani chimenechi cha DPP chinapambana pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Tikhupe kuti ambiri natsatira bwino maka ndithu zimene zinachitika siku imene panali pa 24 September 2025. Mizinda ndithu yambiri ku Malawi anthu maka osatira chipani chimene cha DPP anali ndithu pa chimwemwe kukondwerera kuti chipani chawo chapambana ndithu pa chisankho chimenecho. Komano zinthu zina zinachitika ndithu zosakhala bwino maka posatira ndithu chikondwerero chimenechi. Ndefunso nkumati ndi chani kodi chimene chinachitika maka posatira ndithu kukondwera kumeneko. Nkhani itu ndionera kuti madera ambiri metafotokozamo anthu ndithu amakondwera chifukwa cha kupambana kwa chipani cha DPP pa chisankho chimenechi. Nde osatira a chipani chimenechi maka ndithu ku chigawo chakumwera anakhamukira ndithu ulendo opita ku nyumba kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi Arthur Peter Mutharika kumene kuti ndi ku Nyambadwe. Nde kumeneko ndithu kunapitanso atolankhani a MBC maka kuti MBC paja ndithu ndi wireless ya boma nde inapita kumene kuti ikatole zithunzi komanso kanema maka posatira ndithu ndi zimene zimachitika kumene koko. Komano chifukwa chakupezeka kwa atolankhani MBC kumene kunyumba kwa Peter Mutharika osatira a chipani chimenechi anakwiya ndipo ndithu anayamba kuwaduduluza amenewo a MBC kuti tulukani anthu oyipa ino sitikufunani munali kuti nthawi yonseyi mumakhala ndithu mukunyoza mtsogoleri wathu amenewa ndi Arthur Peter Mutharika pa mapulogalamu anu amene ndithu machita kumeneko ku MBC. Nde tikazakonzeka tizakuyitanani kuti ndithu muzambe kupanga cover mapulogalamu athu. Nde panali ndithu nkhani zambiri zimakhala zikuchitika tikhupe kuti ambiri natsatira bwino kunalinso nkhani za migodi nde kuti migodi imeneyo imene ndithu anthu amakhala akuyitanira mamini basi ena ndithu m'misika amene mokhala malo nde anthu osiyanasiyana ndithu makamaka amene amayitanira mamini basi ndi amene ndithu amasunga malo ngati a misika. Ndekuti amakhala ndithu akulimbana ndi anzawo amene anali chipani cha Malawi Congress Party maka posatira ndithu kuti chipani chimenechi chinaluza nde osatira ake amene ali ndi migodi amalandidwa ndithu malo amenewo kupita kwa anyamata a chipani cha Democratic Progressive Party. Nde potenga ndizo zinthu zonsezi zimene zimakhala zikuchitika aku chipani chimene cha DPP abwerano ndi kalata amene anasaina kalata amene ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene watu ndi Peter Mukito. Ndewa ndithu analemba kalata ndekatayo anayiponya ndithu pa page yawo ya pa Facebook. Nde mukalata imeneyo akukumbusa ndithu osatira a chipani chimenechi kuti asayiwalire maka ndithu zimene anakumana nazo mu chaka cha 2020 pamene ndithu chipani chimenechi chinatulusidwa mboma maka posatira ndithu chisankho chimene chinachitika mu chaka chimenecho. Nde mukalata imene akufotokoza kuwakumbusa ndithu amenewa kuti asayiwalire ndithu zimene zinachitika mmenemo. Anthu anatulusa mboma maka posatira ndithu kuti anthu anakwiya ndi khalidwe lake ngati limene akuchita pano pa masapotawa. Nde zinthu zimenezo sakufunanso kuti zichitike nde atchula ndithu ma areas angapo kuti masupporters amene akhale nawo tchero kwambiri situzo zoti ngati angaphwanye malamulo kuzikhala zotani kazi kumana ndi ma disciplinary action sitikuziwa kuti aziyendesa motani. Komano akuti sakufuna kuonanso number plate ya galimoto inenso olembedwa ana dadi zimenezo akuti zitheretu asazione pa nsewu. Akuti so sakufuna zona kuti kukhale ndithu anthu kukangana nkhani yokhuza ndi za migodi imene tikukambayo kuti ati mgodi ka wanthu ojiya mamini basi kachani kandere migodi ya m'misika omu zimenezo akuti sakufunanso kuti amve kuti kuli mikangano imeneyo sakufuna zimenezo ngati a chipani cha DPP. Komanso akuti anthu amene amagwira ntchito mboma makamaka ndithu ku mabwalo a milandu ngati akuzenga mlandu wa munthu wina ake kuti ali okhuzidwa ku chipani chimene cha DPP sakufuna zona kuti aone osatira chipani chimenechi akupita kumakachita phokoso kumakapanga insult anthu ogwira ntchito khoti kumeneko. Ndetu anthu amenewo situzo zoti ma actions akazikhala utani metafotokoza kale kuti kazi apitisa ku disciplinary hearing kazi kukhala utani komana kuti ntchito imene sakufuna uchitike utheretu. Komanso pa nkhani imene inachitika ku nyumba kwa Arthur Peter Mutharika pamene kuti ogwira ntchito ku MBC anathamangisidwa maka ndithu atolankhani anathamangisidwa kumeko. Akuti zimenezo sakuzifunanso kuti zachitike chifukwa iwo ndithu akukhulupirira zona kuti akuyenera kupanga hold accountable anthu amene achita zinthu zopusa chifukwa panopa a chipani chimene cha DPP analapa maka ndithu zimene zinachitika mu chaka cha 2020 sakufunanso kuti zawachitikire. Afuna ndithu kugwira ntchito motumikira Malawi mosatengera kuti uyu ndi wachigawo chiti uyu kandi otani zimenezo ndi zimene ndithu akufuna kupanga panopa. Nde ma supporters asamale kwambiri maka ndithu amene azikhala kuchita ntchito limenewo nde kuti akumana ndithu ndi zosaona kumeneko.
ndimene ndithu amalizira kalata ameneyo amene watundi abambo Peter Mukito amene tundi mulembe wamkulu wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Mune ndinde manga pa nkhani imeneyi pamene tikunazo kuti chipani cha DPP chalemba kalata imene ndithu akuchenjeza osatira a chipani chimenechi akuti sakufuna ndithu kuona zimene zinachitika mu chaka cha 2020 pamene anathamangisidwa mboma makapo osatira ndithu kuti analuza pa chisankho chimene chinachitika nthawi imeneyo chifukwa choti ankalekerera nthawi imeneyo khalidwe lonena kuti anthu ndithu kumayika namba plate amagalimoto amene ankalembedwa kuti ana adadi komanso ndithu zopanga insult anthu amene ndithu amagwira ntchito mboma makamaka ndithu kumabwalo la milandu kumeneko pamene akugwira ntchito zawo safuna ndithu anthu amene asokonezedwe agwire ntchito yawo bwinobwino kuphatikizapo ndithu kunyozedwa kwa atolankhani aku radio ya MBC amene ndithu akuti ndithu sakuzifunanso zinthu ngati zimenezo zikuchitika. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Man News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zimachitika ndoti zitha kufikirani mosavuta.